metrów. Co, to jest pierwsza wyprawa od ilu lat? No Taka ja. dłuższa. 19 roku. No. Od 19 to byliśmy u niego faktycznie, ale ten... Pierwsza pokowidowa.
Mgła. No, śnieg jakby był. I o śnieg spadł, zobacz. Biało jest w lesie. No. To jest śnieg, Tyszka, zobacz. Ja, dobrze, że mamy zimowy opad. Jeszcze nie zmieniłem, bo zakładałem, że jak będziemy w górach, że może tutaj spaść śnieg. No i spadł, dobrze, że nie zmieniłem, zobacz. Niemożliwe. Ale śniegu. Wjechaliśmy do tunelu, było lato, wychodzimy zima. Zima. Mgła. Ja. Mój telefon jest w tej torebce czerwonej tutaj z przodu. Proszę, proszę, zdjęcie. O, staliśmy jakąś wodę. Tu już nie ma zimy. Koniec zimy. No.